Ito dulu. Video sa. Ayo sabana yo. Bisa tapi ya. Mau sawa. Ala pia. Lalu lendang le. Den ayo kopi tibo, rokok tibo. Ah, kok di bola. Den 1 2 3 dan 4 Oke, kok setang di saat. Aku aduh Ya, mah. Boden. Itu sulit mah. Sudah sudah ni kamu heran. Babi lah piat eh. Lah. Abi apa ubat dan dia ya? Ya. Apa bukan mami dong. Apa? Kali bukan mami kini tahu bang membeli. Ha. Oh, kalau Oiko ko ambo dia kanduang tapi nonggo di nombo ditambah lagi. Kalau iyo musang sidang lompat 3 di kapal lobi 2 dari bidua langsung ke sampen. Kok iyo nih joteramis kadi padadi bawa pikir sadang duduk tolong Surya di lataan gadi. Ayah di kecil. Kalau kembati yo na agileri yang pakai dia anak mudo-mudo. Nah biasa teramis muanggu kawan bapantang kamangeli yang kole salero ajen pulo gadi. Kado buayam gadi elok punah elok lah itik dan pakambang. Pado balagu ati ete batambah susah, ca ete balik pulang gadi. Mai minum air lo. Onde apo gadi pakai nasi, la jale sambal la dominya di pagato si mala jariang. Apo kini nan di hati ko urang sungai tunu dan pajina la jale balilap nang kakarya hei. Tapi menyangu lantan tu panu beli yang aye na dalam saya. Muanggu na gadi alu nampak le bakato na mageli yang lu jale asoi ndak le na Onde wala le maranta tupai la mati tupai di panoko. Ayete minun bibir tu takule ete takana na maroko O padang Solo na maro labu oko ete ndak bisa digadu na. Alau di lu.